bulan dalam keadaan puasa, tentu saja syarat puasa, ya, harap maklumlah kondisi niki. Ya, kadang araq isiq ndeq mau hadir mungkin, ya, lemah, ya, nah, syarat puasa. Ya, taoq tehadapi banyak macam rintangan atau ujian di bulan Ramadan atau setengah saat berpuasa niki. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, mangkin tiang beketuan niki mele tebelo atau konteq niki jamaah. Ya. Ya. Pas-pas. Memang waktu pas-pas niki. Jaq mele beloan bareng ngebang kan. Ya. Jangan konteq laloq lah, lelah tengantih waktu. Ya, si paling pas adalah khairul umur awsatuha. Ya. Segala hal no si paling bagus adalah sedang-sedang, pas-pas, pertengahan. Ndaq lebih laloq, ndaq kurang laloq, bener lah. Nah, jadi ya tentu ampura, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mun araq sisip salah atau napi siq tiang haturin kurang berkenan, mungkin dari segi bahasa, dari segi napi siq tiang sampaikan kurang berkesan ataupun kurang memuaskan, tentu mohon maaf. Karena syarat jari manusia, ya, mauq tedang pelih niki, araq doang taoq kekeliruan, kealfaan, kekurangan kita sebagai manusia, ya, manusia niki adalah dhaif. Ya, taoq balen salah, lupa, lemah. Hanya Allah yang maha sempurna. Ya, jadi, ya, ndaq tebae jabaran diri te paling hebat. Jadi, ite no lueq taoq kekurangan. Maka, mohonlah kepada jamaah senamian untuk dimaafkan. Ya, tentu juga sekali sekali tiang merasa terhormat dan berterima kasih atas kepercayaan ini, ya, dan alhamdulillah mauq tebareng-bareng hadir. Memang sempat uiq, ya, napi ya araq yang berada di Mataram waktu niki, HP te kurang normal, nelpon ndeq tedengah, ndeq saling dengah. Tiang doang dengah, ya, Amir. Sementara suara tiang tidak didengar. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, di bulan niki, di bulan Ramadan, seluruh umat Islam diperintahkan untuk menjalankan satu ibadah yang luar biasa. Siq teparan aran as-saum, ya, puasa, ibadah puasa. Nah, napi sebenar syarat puasa niki? Ya, puasa siq tetaoq, tebalaq tebekelun, tebalaq tengenem, ngerokok, maraq niki. Niki kan secara lahiriah. Nah, apabila tersebut, oh, puasa. Nah, lamun tahu ni puasa, berarti paham. Oh, ndeq tebekelun, ndeq tengenem. Nah, laguq pada hakikatnya, mbe siq teparan aran puasa siq sesungguhnya? Nah, jadi, ia barangkali perlu lebih memperdalam sedikit tentang puasa niki. Ndaq tisi sampai dalam hal puasa, wallah, dari subuh naran, terbit fajar sampai maghrib niki sekian jam tetahan diri teh. Ndeq tebekelur, ndeq tengenem, segala siq tetahan. Hawa nafsu tisi tahan, ni ndeq tebani bersuara lebih laloq, ndeq tebani berbuat siq ndeq-ndeq, ya, sangat isiq tejaga diri. Sampai maraq niki. Nah, namun ndaq sampai setelah telelah, nggih, telelah jaga diri leman lapah, ya, leman haus, menahan leman lapar, haus, hawa nafsu, hawa lain-lain. Laguq ternyata sia-sia misal. Nah, ini yang perlu te hati-hati. Adi siq ndaq sia-sia, ndaq telelah doang, maka perlu te lebih memperdalam siq arti daripada puasa sesungguhnya. Jadi manik Deside Allah di dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, niki firman Allah sebagai dalil tentang diwajibkan seluruh umat Islam itu untuk berpuasa. Ya. Sehingga ndeq naraq alasan tejaq ndeq puase. Nah, ndeq naraq alasan tejaq ndeq puase kecuali orang-orang tertentu. Nah, jadi si aran puase sudah diwajibkan bahkan leman umat-umat terdahulu. Sampun tewajiban si aran puase niki. Nah, araq telu barangkali hal siaq perlu jadi catatan kita. Di ayat si baruq niki siaq perlu kita teliti. Sepertame, kalimat yang mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Seruan Allah, panggilan Allah. Si perintah puase ni langsung Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ndeqne nabi ataupun ndeq para ulama. Ya, melainkan langsung Allah. Perintah ojok dengan isiq beriman. Niki. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Eh umat isiq sadu ojok aku, manik Allah. Eh hambaku yang mau bertakwa ataupun mau percaya, mau menjalankan perintahku. Nah, niki khusus kepada orang-orang yang beriman. Angkat lamun dengan si ndeq beriman jaq ndeq bau jalani puase niki. Ya. Mbe-mbe entan teperintah, tesuruh, ya teupaq pun ndak bisa. Ya. Ndeq bau isiq jalani namun dengan si ndeq beriman. Jadi hanya orang yang beriman. Mana orang yang beriman? Dengan isiq mengaku dirinya bahwa ia menyembah Allah. Ya. Yakin sadu entan araq Allah. Nah, Rasulullah, kitab Allah, para malaikat, hari kemudian, qada dan qadar. Ya, salah satu itulah. Ya, tentu si araq leq rukun iman niki. Ini adalah bagian yang termasuk orang-orang yang beriman. Lamun tuah sadu, ya, berarti sudah menjadi orang beriman. Maka ialah ia teperintah si aran puase niki. Namun dengan ndeq beriman jaq ndeq teperintah. Nah, khusus ya untuk orang yang beriman. Nah, setelah kita beriman, percaya kepada Allah, Rasulullah dan seterusnya, lalu kita jalani si aran puase. Kutiba alaikumus siyam, manik Allah. Wajib, ndaq mbae jaq tinggalan aran puase. Nah, ni mbe tentang kire-kire puase ni. Nah, tentu butuh penjelasan, nggih. Butuh ilmu. Nggih. Begitu mengatakan kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, maka sudah kita dapat mengambil sebuah isyarah di sana. Perintah. Oh, nyeraq belajar. Nah, beketuan, berembe entan dengan puase sesungguhnya. Ndeq tepuase sekedar te peh-peh maraq adik-adik atau bije jari siq kodeq kadang, oh, puase. Wah, bekelor baruq wah. Karena para, ya, ini entan dengan boyaq bepuase betijuq-tijuq. Para anak puase no sekedar betijuq. Aran enggak aran. Bije jari temasih kodeq kan sekedar no pemahaman. Ndeqman ojok toq laloq. Sehingga begitu ada orang yang berludah atau betijuq, para tepuase. Nah, maraq niki. Sehingga butuhlah ilmu. Harus tetaoq tata cara si aran puase si sebenar. Nah, jadi di dalam kitab itu sudah jelas diterangkan bahwa si aran bepuase, ya, menahan diri. Al-imsak. Menahan diri, tidak makan, tidak minum, ya, tidak merokok, tidak minum kopi. Nah, juga ndeq tekanggo rapet-rapet kance ibu. Nah, ya, ibu ndeq kanggo begaeh-gaeh endah. Nah, mulai piran? Mulai leman terbit pajar. Lamun dah uni, "Assalatu wassalamu alaih." Nah, mulai dah lampu kuning ngeto jaq. Stop. Ya. Lamun dah ngebang, lampu merah. Ya, lampu merah. Ndeq kanggo. Laguq lamun masih sekedar imsak, ini jaq. Setelah tiba, ampun masih araq di dalam, lanjutan, wah. Kan? Lanjutan. Oh, imsak, lanjutan seberaq. Laguq stop terus itu ya lampu kuning ini teparan peringatan. Nah, lampu kuning masih jaq araq langkah sekediq. Ya, masih araq langkah tande jaq kadang sekali sedot, rukuk bau telah, kan? Ya. Laguq lamun wah ngebang jaq lampu merah atau ndeq naraq, ya, ndeq kanggo telanggar sama sekali. Nah, jadi ya ampoqne ulama no mulai sekian menit, 7 atau 8 menit, wah stop te, stop. Ade sing ndaq kelolosan ya kene. Ya, bareh ndaq kelolosan. Engke lalu nikmat kan, ngerokok, ndeq tetaoq ngebang. Nah, ya ampun araq istilah imsak. Nah, jadi jamaah rahimakumullah, setelah tetaoq ya ilmu siq aran puase, yaitu menahan diri makan, minum, serta kita tahu mana yang mbe siq batalan puase, maka kita akan memperoleh siq teparan aran la'allakum tattaqun. Nah, niki. Laguq ndeq semudah no, jamaah rahimakumullah. Ndeq semudah itu kita dapatkan gelar la'allakum tattaqun. Ya, tentu sekarang kita mulai membahas tentang siq aran puase. Nah, puasa pada hakikatnya, ya, kita leq bulan Ramadan ini tesuruq riyadhah, ya, tesuruq riyadhah, ya, atau berlatih, ya, melakukan sebuah ibadah ritual. Napi aran ibadah ritual? Yaitu sebuah latihan untuk memperoleh agar kita menjadi orang yang dekat dengan Allah. Ya, dekat dengan Allah. Lamun puase siq ndeq tebekelor, ndeq tengenem niki kan, ya, teparan puase zahir. Ya, puase zahir. Nah, mbe siq puase sesungguhnya adalah puasa batin kita. Nah, puase batin niki. Ye siq jaq pertanggungjawaban lemaq Deside Allah di hadapan Allah, yaitu batin yang akan menghadap kepada Allah kelak. Nah, sehingga prosesnya tentu harus melalui zahir niki. Ya, proses. Setelah mampu mengekang diri, mampu mengendalikan diri dari segi zahiriah, maka itulah yang akan mendorong, yang akan menjadikan batin kita ini menjadi sempurna di dalam menjalankan puasa itu. Nah, kalau secara zahir, tentu tadi, ya, menahan makan minumnya, lapar, haus. Namun apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis? "Man lam yada' qauluz zur." Ya. Jadi, bagi orang-orang yang menahan diri dari makan minum tadi itu, ya, justru kata Rasulullah sallam, "Falaisa lillahi hajatun." Ndeq berhajat Allah, katanya. Ya, hanya sekedar bi an yada'a ta'amahu wa syarabah doang. Ndeqne berhajat, ndeqne ye siqne pete siq sesungguhnya. Siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun hanya sekedar ndeq te bekelor ngenem doang. Ya. Dalam hadis lain juga disebutkan, "Rubba shaimi laisa lahu min siyami illa zoma." Jadi, lueq dengan isiq puase, ya, isiq ndeq bekelor, ndeq ngenem segale maruno, ya, laguq ternyate enggak mau, hanya sekedar haus, dahaga, lapar, enggak mau. Selebihne ndeq naraq. Yo, berarti berembe entan tadi tisiq ndaq sampe haus doang, lapah doang. Nah, jadi harus tepahami hakikat siq aran puase niki, yaitu di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada dasarnya, ya, yang pada dasarnya niki Maha melihat, Maha mendengar, Maha mengetahui, dan Maha dekat. Nah, ini yang perlu kita dalami sekediq. Allah itu begitu dekat dengan diri kita. Sehingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahkan menyebutkan di dalam Al-Quran itu, "Ya Muhammad, wa idza sa'alaka ibadi," wahai Rasulullah Muhammad, lemun hambaku beketuan, anden jaq beketuan hambaku tentang diriku, anni, ya, ibadi anni, ya, maka katakan, "Fa inni qarib." Katakan kepada hambaku bahwa sungguhnya Allah itu sangat dekat. Nah, dekat, sedekat. Mbe coba kira-kira maraq gambaran urat kita ini dengan kulit kita ini yang begitu dekat, bahkan lebih dekat Allah. Itu. Lebih dekat Allah. "Fa inni qarib." Saya itu sangat dekat. Makanya angkaq ndeq tao jaq kembe-kembe jaq berogong ataupun jaq pura-pura, ya. Oh, puase kena ni misal. Bareh ye dateng dalem misal, lalu teboyaq gadang. Bareh ye tasogel, malik tebetiju. Ndeq tebau pura-pura, ya. Karena, ya, siaran puase niki sangat bersifat rahasia, ya. Walaupun tejaq lamun pade, iya, misal, pade manusie mungkin tetao tenyebo, tao tesaling sebo. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Melihat, ya, Maha Mendengar, Maha Mengetahui, dan sangat dekat. Nah, itu. Nah, jadi sehingga Allah justru hanya ibadah puase siq tebales secara langsung siq Deside Allah. Balasan nu justru ndeqne pade kance ibadah siq lain. Contoh, solat misalnya. Solat di bulan Ramadan kance solat di luar bulan Ramadan, kelebihan nu 70 kali lipat, bahkan 700 kali lipat. Ya, kelebihan mun beribadah di bulan Ramadan. Ya. Solat tarawih, solat sunat, siq lain-lain. Kelebihan maraq niki. Laguq lamun puase niki, ndeq naraq hitungan jumlah siq tebales siq Deside Allah. "Wa ana ajzi," ya, aku yang akan langsung membalasnya, kata Allah. Ya, ibadah puase itu angkaq ndeq bau terekeng, isiq lueq. Nah, itu. Sehingga sampai gambaran Rasulullah, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ya, sai-sai puase di bulan Ramadan, tentu dengan dasar baru mengharap ridho Allah, dengan dasar iman, ya, tentu atas panggilan hati kita, panggilan iman kita, maka Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita. Sudah bersih umat Islam di bulan Ramadan. Ya, semua sudah diampuni dosanya. Nah, ini yang sangat menjadi sebuah kabar gembira, kebahagiaan yang diberikan oleh Allah di bulan Ramadan. Angkaq yang pete sendeq man-man wah bedoe ente. Ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa ballighna Ramadan. Leman bulan Rajab siq julu wah selalu tenunas ojok Deside Allah, "Ya Allah, berkahi kaji bulan Rajab dan Sa'ban, kaji ndaq bae jaq ndeq bedait kance bulan Ramadan. Adeq mauq bae bedait kance bulan Ramadan." Alhamdulillah, terwujud doe pelungguh senamian. Mauq tebedait kance bulan Ramadan. Sengaq lueq siq ndeq terwujud. Lueq siq baruq tame bulan Ramadan dipanggil oleh Allah. Ie due jelo mauq puase sudah dipanggil oleh Allah. Ya. Lueq wah bilin dunie niki. Dan alhamdulillah kita diberikan kesempatan siq Deside Allah untuk memperbanyak ibadah di bulan Ramadan. Tunah niki, karing 15 jelo tetingketan. Ya, karena mudah-mudahan temauq bedait terus lemaq. Laguq lande tendeq bedait, ya, berarti ini Ramadan terakhir. Ya, kita tidak tahu kan? Ya. Maka kita harus persiapkan diri. Kita harus memperbanyak ibadah. Kita harus memperbanyak bekal lah di dunia sini. Nah, maraq siq baruq kita kembali tadi bahwa Allah itu begitu dekat Bahkan lebih dekat dari urat kita, sampai begitu kita dijelaskan, maka hendaklah puasa batin ini yang paling diutamakan. Ya. Biaran puasa batin tentu dalam pikiran, tendaq bae jaq. Gara-gara sekecet entat mikir salah, puasa ente batal. Batal batin niki kena. Ya. Dalam tindakan, apalagi dalam sebuah ucapan, niki kan, nah, ndaq bae salah pelih uni tengeraos. Batal puasa. Ya. Laisa siyamu minal akli wasyarab. Ndeq naran puasa no hanya menahan makan minum. Innama siyam minal lagwi warrafas. Jadi, saq perlu terjaga adalah cara dan ongkat. Ongkat teno jaga bagus. Ndaq bae, bok kanggo bejorak-bejorak aja. Bejorak-jorak laguq ndaq sampai lolos ojok ate, tene kena. Lamun tesebut salaq, salaq lah, mohon maaf. Lamun salaq laguq ndeq nembus ojok ate, ndeq masalah. Ndeq masalah. Karena ucapannya hanyalah sekedar permainan misal. Namun yang dinilai oleh Allah itu atin. Ya. Yang bearan puasa batin. Nah, laguq harus terjaga zahirnya dah. Ya. Yang paling utama batin niki. Ndaq sampai nembus ojok atin. Artin lamun tepelih, aduh, salaq uning ke baru, mohon maaf. Nah, berarti sudah ndeq masalah no. Laguq lamun sesungguhnya leman dalam atin tenyugulan suara kotor jaq, bah, sudah batal puasa. Ya, puasa batin kita batal. Gitu. Nah, begitu juga ate tene, ate tene ndaq bae jaq salaq entan te berangen-angen. Ya. Jadi ini yang paling berbahaya. Karena apa? Sesungguhnya Allah ada di dalam ini. Ya, di dalam batin kita ini. Allah menyatu dengan diri kita. Rasulullah menyatu dengan diri kita. Ya, mpok Allah dan Rasulullah itu selalu bersama kita. Ya. Yang tersebut dalam Al-Quran itu nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Ya, berarti cahaya Allah, cahaya Rasulullah ada dalam diri kita. Maka lamun dengan pelajari ilmu tasawuf, ilmu tarekat, sampai-sampai apa yang diperbuat itu adalah perbuatan Allah. Ya, kita berbicara, sebenarnya yang berbicara Allah. Kita berbuat, memegang, berlangkah itu adalah perbuatan Allah. Nah, kalau kita perdalam itu, maka sesungguhnya semua apa yang kita miliki ini tidak ada milik diri kita. Ndeq naraq anu sendiri, hanya Allah yang punya. Ya. Mata, telinga, hidung, tangan, semua ini milik Allah. Lalu apalah daya kita manusia ini? Ndeq naraq daya upaya kita manusia, ndeq naraq milik, ndeq memiliki apa-apa. Ya, yang memiliki semuanya ini adalah Allah. Nah, jadi kembali kepada puasa tadi, mari kita jaga puasa ndaq sampai jaq sia-sia. Inilah yang disebut dengan puasa batin, agar ate ente lah perlu siq aran puasa. Nah, di dalam bulan Ramadan ini juga kita kenal, maraq baru temanya itu adalah Nuzulul Quran. Ternyata di bulan Ramadan ini kelebihan, di samping kita mendapatkan kelebihan-kelebihan yang begitu banyak, berlipat-berlipat siq baru, keistimewaan no ye taoqn teturunan Al-Quran. Nah, itu salah satu juga. Kance endah ye taoqn terdapat satu malam yang sangat istimewa, yaitu Lailatul Qadar. Nah, jadi bulan Ramadan adalah bulan di mana diturunkannya Al-Quran. Iya kelebihannya dah, selain kita diwajibkan puasa. Ya. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Nah, manik Allah, bulan Ramadan adalah bulan di mana diturunkannya Al-Quran sebagai petunjuk, ya, dan yang menjelaskan atas petunjuk bagi umat manusia. Nah, jadi Al-Quran inilah sebagai petunjuk kita, pegangan kita, dasar kita di dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Dan di bulan Ramadan inilah diturunkannya, tepatnya yaitu pada tanggal 17 Ramadan, di mana Al-Quran diturunkan dalam bentuk satu bungkulnya itu, ya, ke Lauhil Mahfuz, ke Baitul Izzah. Nah, dari sanalah diturunkan secara mutawatir, secara berangsur-angsur kenen, entan seket, entan dua ayat, selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun. Nah, inilah Al-Quran turun selama 23 tahun. Keturunan Al-Quran secara entan sekeq, dua, telu. Ndeq sekaligus sebungkul, nggih, ndeq. Kembeq ampun secara berangsur-angsur. Hikmah adalah ndeq araq lain untuk menjawab, ya, pertanyaan-pertanyaan umat pada waktu itu, baik pertanyaan orang kafir ataupun pertanyaan para sahabat. Maka begitu ada pertanyaan, begitu ada persoalan, langsung dijawab oleh Al-Quran. Turunlah malaikat Jibril mengantarkan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya segala apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu adalah wahyu yang langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bahasa sendiri Rasulullah leq Al-Quran niki. Ya, Al-Quran niki adalah firman Allah, kalamullah. Ya. In huwa illa wahyun yuha. Ya, jadi Al-Quran ini adalah sebuah wahyu yang di mana dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi. Lamun Nabi ya termasuk ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Kalau Rasulullah, yang suruh baca, ndeq tao baca. Yang suruh nulis, ndeq tao nulis. Untuk kembeq ampun tebeng keistimewaan maraq niki? Adeq ni sindaq dengan kafir no paran Nabi laun ye pinaq-pinaq Al-Quran. Ya, rumbuq-rumbuq neq laun. Ndeq maraq kitab-kitab siq lain. Kitab siq lain jaq lueqan perumbuq. Nah, lamun Al-Quran murni, ya, Allah sudah menjaga keasliannya, ya, dari semenjak turunnya Al-Quran sampai hari kiamat. Ya. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, manik Allah. Sungguhnya Akulah yang menurunkan az-zikir atau Al-Quran, dan Akulah yang akan memeliharanya. Jadi, dendeq khawatir walaupun dengan kafir lueq sedut Al-Quran, lueq injak-injak, lueq macam tan gawe Al-Quran. Tapi Al-Quran sudah dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tatkala Al-Quran ini sudah sampai pada kita, kita dianjurkan untuk membacanya, untuk mempelajarinya. Ya. Tebaca sehuruf doang kita dapat 10 kebaikan. Kata Rasulullah, bukan sehuruf itu alif lam mim, tetapi a satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Bahasa. Jadi kelebihan anu, masya Allah, pahala tatkala kita baca Al-Quran luar biasa, mendapatkan satu huruf 10 kebaikan, apalagi jaq bau tamat, ya, bau tamat Al-Quran di situ di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Wah, dua kali. Ya. Adik-adik kita tadarus terus yang 10 malam tamat. Ya, lamun telu juz entah tengaji semalam, ya berarti telu kali tamat. Apa? 10 malam, ya. Kita dapat menamatkan tiga kali. Nah, jadi sekian ribu huruf, pira huruf coba Al-Quran? Berapa hurufnya? Sampun teberhitung? Menurut Imam Syafi'i, huruf Al-Quran ni siq 30 juz ni araq 1.027.000. Nah, niki kelueq huruf ni. Nah, ada terekeng, pira leman Fatihah dah, Bismillahirrahmanirrahim, pira huruf. Alhamdulillahirabbil alamin, pira huruf. Sampai Qul a'udzu birabbin nas, jumlahne no 1.027.000. Ya, kelueq huruf. Pira kelueq ayat. Nah, jumlah ayat doang isiq populer 66.666. Nah, niki jumlah ayat. Nah, tapi yang menurut pendapat lain 66.234 ayat. Terdapat dalam 114 surat terdapat dalam 30 juz. Nah, niki. Niki dalam jumlah Al-Quran. Nah, jadi di Al-Quran no tercakup berbagai bidang ilmu, baik tentang hukum, ya, tentang munakahat, tentang muamalat, tentang jinayat, ya, tentang jual beli wah tesebutan, tentang dengan merariq itu wah tesebutan, ya, segala araq. Sampai di dalam Al-Quran tentang puasa ini dijelaskan, "Uhillat lakum lailatas siyam, ya, min rafasu ilan nisaikum." Oh, tehalalan side pade begaeh-gaeh kance ibu ndeq kemalem laguq. Ndeq kejelo jaq. Ndeq kejelo. Lamun kemalem jaq kanggo. Nah, mbe-mbe entat mele wah. Ya, lamun kejelo jaq inget, araq teparan aran hukum kifarat. Ya, lamun kejelo taoq tenyobaq-nyobaq, ya, maka dendanya, hukumannya wajib bepuase 60 jelo isiq teganti leman. Sanggup deh? Kanggo noh aneh ngurim-ngurim, lamun ndeq tahan laloq jaq. Laguq harus puase 60 jelo. Ya. 60 jelo isiq tekadaq leman. Iya, 2 bulan. Sekali batal siq selame 60 jelo noh, malik ulang. 60 hari lagi. No. Itu hukumannya. Angkaq dendeq tebae jaq ngampahan. Derek-derek tokol misal atau tendoq kance ibu, jaq lamun masih bajang-bajang ni jaq. Amun ganggang apa ndeq bae dah. Ngedek-ngedek misal. Nah, iye aran warning no, peringatan ndaq bae, lamun ndaq sampai kelolosan. Nah, iye apa tejaga ndaq bae jaq. Bedeket-deket laloq. Kan araq due sahabat beketuan ojok Rasulullah. "Ya Rasulullah, unin datenglah papuq, amaq tiang, amaq lemah." Apa nane? Iya. Nah, dateng beliau, "Ya Rasulullah, kanggo kinde jaq begoeh-goeh leq ibu, atau jaq bejeset-jeset betak, bungkak." "Oh, kanggo," basen Rasulullah, "kanggo." Nah, datenglah Amaq Uwil malik ketuan. Dateng Amaq Uwil, "Berembe ni Rasulullah, kanggo ndeq jaq ite begoeh-goeh kance ibu?" "Oh, ndaq boleh." Ya, instruksi ini. Berembe si baruq jaq kan kanggo. Kenapa saya tidak dibolehkan? Ampun tejelasan siq Rasulullah. Oh, lamun si baruq niki jaq kan wah dengan toaq umur 80 taun. Wah amper neno lemah. Wah lemas timaq jaq suruq bae ndeq tao. Nah, lamun masih seger jaq, ndaq. Ya. Nah, lamun side jaq, oh, amper masih tegangan tinggi, ndaq man. Nah, itulah dijaga itu. Laguq Rasul, apa, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu begitu memahami, memaklumi, mengetahui kondisi hambanya. Sengaq hamba nene, ya, tentu butuh biologis maraq baruq. Butuh. Makanya disebutkanlah dalam Al-Quran, "Uhillat lakum lailatas siyam." Tehalalan lamun leq kemalem jaq. Nah, lamun leq kemalem jaq, aduh, pire-pire kali wah ne. Ne jaq. Masih, oh, jam pire, Pak? Oke, kita persingkat. Jadi, tehalalan lamun kemalem. Nah, tatkale lamun te, ya, kenjelo ndeq tebau kemalem, te teboyaqan maraq niki. Nah, jadi itulah firman Allah, wah tersebut di dalam Al-Quran. Karena sudah tahu kebutuhan manusia itu biologis, ya, ndeq bau jaq tepemudi endah, ya. Nah, jadi itu kebutuhan kita juga. Nah, jadi, lamun kemalem jaq silaq. Nah, bau siq tebuke endah, lamun mampu jaq. Ya. Oh, bau siq, lamun pengantin baru jaq sang ini, nah, lamun pengantin toaq maraq niki jaq, aduh, dot dulu. Ya. Nah, itulah jamaah rahimakumullah. Kita sedikit sudah menyinggung tadi tentang nuzul Quran, diturunkannya Al-Quran untuk apa? Adalah sebagai petunjuk bagi kita umat manusia. Dan mari kita jadikan Al-Quran ini sebagai pegangan kita, sebagai imam kita, karena nanti akan ditanya siapa imammu? Al-Quran. Nah, inilah jawaban. Makanya imam kita adalah Al-Quran. Lamun nyimpang leman Al-Quran, dendeq wah ikutin. Mari kita kembali kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena sudah waktu sudah kita dipastikan ini ndak boleh lolos, ya. Kita nanti akan zikir juga. Nah, kurang lebihnya kita mohon maaf dan terima kasih atas segala perhatiannya. Mudah-mudahan kita diberikan terus kesehatan, keafiatan, serta mudah-mudahan segala amal ibadah kita di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Diberikan kita usia yang panjang bi taatillah sehingga kita bisa bertemu kembali di bulan-bulan Ramadan yang akan datang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.